dos, tres. ¿Cómo están, amigos? Y bienvenidos a un nuevo video para el canal, amigos. Y amigos, estamos aquí intentando hacer Skybase. Kenneth, si vas a Soto, ¿no? Kenneth, si vas a Soto, ¿no? Emilio, yo voy a la torre. Y yo voy a la casota rara. No, no voy a ir a Soto, voy a ir a un lugar aquí que no tiene nombre. A la A mansión. la meta va gente, ¿eh? A la meta va gente. Y que Noto cayó. Estoy súper cerquita, cálmate. Pero es que Noto tienes que llegar rapidísimo por materiales, ¿eh? Que por eso teníamos que ir a la Alameda. No, en serio que hay un zorro de mar. De Soto nos cruzamos a la meta. Y es que tocas son en Alameda. No como quieres. ¿Qué? Que Noto se escucha tu eco. Mi eco, yo no tengo el volumen de la tele, te lo juro. A ver, Bueno, entonces, es más. el que tenga eco, A ver. ¿Qué escuchas en este momento? ¿Qué acabas de escuchar, Ardilla? ¿Qué acabas de escuchar? ¿Qué escuchas ahorita? Eres tú, Kenneth. No soy yo. Te juro que sí. Porque es como, es un pico con sonido de tambor. oigan, ya Es que no siempre. hay que cruzarnos a la Alameda, ¿no? No, en serio, aquí hay un chorro. Sí, Aquí hay un chorro sí. de mar. Granadas de choque. ¿Me das una chiqui, por favor? Ah, bueno, de todos. Sí, toma. Mejor dáselo a alguien más. Lleven granadas. Cosas. Mira, ahorita escuchan cosas. Ya me voy a acabar los árboles. Cuando me acabe los árboles de la zona, me voy a cruzar a la grita. Ya casi. Pero cayó. Sí, los matamos todos. Querían cruzar a la nera. Chiqui, no te vayas solo a la meta, te van a matar. No, voy por árboles. Cerquita. Yo ya casi llego con el azul. ¿Quién es el azul, Lucas? ¿Cuántos mats tienes? 180. Ya que vámonos a la meta. No, es que en serio farmear muy lento. Yo ya tengo 400. Yo casi 700. Yo ya tengo 300. Yo 500. Es que, Ardilla, te digo que por favor no hay que hacer esta vez Skybase. Sí podemos ganar normal. No hay que ser Skype. A ver. Está muy Dinero, divertido. aunque esté Sí, no, divertido, la gente quiere kills. Super divertido. No, en serio, es muy divertido. Porque luego se hace la batalla Sí, encima de después las... nos tiramos todos y empezamos a golpear a los que están abajo. En serio a mí me ha pasado de que... O sea, hay tantas Skybase que estás en el aire y haces batalla con otra Skybase en el aire. Sí, pero yo no tengo la de Spider-Man, ni Jetpack, ni granadas de choque, ni nada. Pues que Nadie, Chiqui pero tiene la que podemos Chiqui tiene uno. Ah, Chiqui tiene granada de choque. Con que Chiqui la ponga en medio, todos saltamos y no nos pasa nada. Y si no, pues ya yo pongo una grieta portátil y ya. Chiqui y yo estamos en la Alameda. Zona peligrosa. Yo no, Chiqui.
Mira, pero Sí, sí. encontramos un escuadrón. Chiqui, creo que tienes algo. No le echamos y sacamos Creo jetpack. que alguien. Ojalá no tengas a nadie. Chiqui, déjame ese escudo. Ahí hay un Déjame escudo grande. Y acá, yo tomo este sorbete. Ya vénganse a la mierda. Por los nuevecitos. ¿Una Yo qué? ya estoy en la ¿Una qué? Alameda. Yo estoy viendo a Lucas. Se escucha el tambor. Sí, vénganse de acá. Kenneth. Sí, vénganse El tambor acá. de Kenneth. No, es que yo no sé, yo no puedo ser. Se los juro que no sé. ¡Mamá! Kenneth, ¿Alguien Kenneth está está- ¿Escuchas mi tele? Ahí está, ya ves que ni siquiera la tele No, tiene pero volumen. no tiene que ser la tele. Puede que tus audífonos estén muy altos. A ver, ¿ahí lo siguen escuchando? No, No, ya, sí. sí, pero como en menos. Le bajé yo creo que estaban muy altos, ya le bajé el volumen. ¿Así está bien? Sí. Ya no se oye tanto. Ajá, cierto. A ver, Lucas habla. A ¿Yo? ver, ¿ahí lo escuchan? Poquito. Oh, C4. Me gusta. Ahí, Ya hay que comenzarla, ¿no? No, necesitamos jetpack. Pero yo tengo grieta portátil y chiqui granadas de choque. ¿Qué te digo? ya le empecé. A ver, voy contigo, Kenneth. A ver, vámonos. ¿Dónde las Formato comenzaste? temple. Vamos con Kenneth. ¿Dónde Lucas. estoy yo? Vamos con Kenneth, Lucas. Kenneth ya la... ¿Mandé? Kenneth ya la... No, Kenneth, no. No, ya la hice. Ya. Ya estoy más alto que un árbol Tú ya. corre con Kenneth. Tú igual que Chiqui ya no va a llegar. Mira, ya encontré una jetpack. Ya córrele con Kenneth. Si nos tiran, ¡Lucas! sobrevivimos. Lucas, tú ve haciendo un skybase hacia arriba, tú, para conectarlas. Chiqui, ¿tú alcanzas a llegar? Córrele. Estoy Ahí corriendo. tienes el rojo. Corriendo. Hacia arriba. Lucas, hazla para arriba, córrele. No, ya no tengo materiales. Estoy con Kenneth. Bueno, estoy en la parte en la de su gran carrera. Ya estoy acá. Lucas, Aquí es- construye, ya no tengo mats, porfa, construye. A ver, te hago esto ya. ¿Qué haces? Y Chiqui tienes 30 segundos para recorrer. Uy, no, Lucas ya le hizo mal, la está haciendo grande. Si se caen, están muertos, porque Lucas le hizo diferente. Así que tengan cuidado, porque Lucas le hizo el de la larga. Yo estoy como, estoy en el sello, así que no me va a pasar nada, entonces. Ah, ya. No manches, Chiqui, estás lejísimo. Oh no. Ay, Lucas, No va a llegar, Chiqui. ¿Ya es todo, Lucas? Este es el límite. ¡Ey, Chiqui, No, dame les una llegan, granada de choque! les llegan, en serio ¿Cómo les que? llegan. No. Pongan algo. Es en serio. Unos tipos subieron, No me la creo. ¡Ya me entrenan las
ver, venga conmigo. salvar la vida de Kenneth. ¡No! ¡Me la creo! Es que no. Aquí hay que llegar en el high ground. No me la creo. ¿Quién hizo eso? Es que no, ardilla que vuela. O sea, unos subieron con ustedes. Sí, me di cuenta, chiquis. Por eso les dije que buscaran una jetpack. Kenneth ya le está volviendo a empezar. ¡No! Kenneth, no. Todos vamos a bajar nuestros matos. Chiqui, córrele que si no vamos a No. poder sobrevivir así. Nada más estaba arreglando mi rampa, no lo voy a volver a hacer para que nos vuelvan a tirar. No manches, no. Y aquí esto. ¡Ey, no! ¡Hay que esperarlo! Mira, ahorita nos llegan, los matamos. Yo me espero. Pide este drop. A ver, Chiqui. Ahorita que ya lleguen y los matemos, lo volvemos a empezar. Sí, pero pide este drop. Sí, ya ganaron. Kenneth, tengo un sorbete para ti si lo quieres. Pues, Oigan, sorbete no me no está conviene. limpiado. Sí, ya sé, yo lo estoy loteando. O sea, pido si sale jetpack. O sea, lo demás que pido la jetpack. A ver, los que no tienen jetpack, vengan a buscar, ya te mataron. Chiqui, ¿me dejas? ¡Ay, ahí va! granadas? ¡Acá están en carrito! Kenneth, tenemos Vengan. granadas de choque. ¿Me das un Emilio, por favor? Claro, ahorita que Acá me dio un sorbete. ¿Estos? ¡Corre! ¡Se fueron por acá! ¡Síganme el azul! ¡Síganme! Síganlo los buenos. Nadie lució Timplo. No, Kenneth, vente, esa es una batalla perdida. No, pero nada más eran dos. Te digo al Kenneth, vente. No, pues quiero kills. Ay, ellos tienen jetpack y tú no. Oigan, Emilio, ¿quieres un... Están en el sello. Están en el sello. Ya se alejaron, Kenneth. Ya, Emilio, una Chiqui, granada. Acá me dio un sorbete. No, ay, ardilla. ¿Cómo la va a convencer si hay unos tipos enfrente? O sea, no piensas, ¿verdad? Chiqui, ya, comiénzalo. No piensa. Sí, ya comienza chiqui. No, Chiqui, no la comiences así. No, Mira, sí, dale. Síganme. No, Lucas, así no me van a... Ahí están los tipos! ¡Están en guerra los tipos! ¡Están en guerra! Que estén en guerra. No están La en zona se va a comer esto. Ya no se va a comer esto. Ya no nos van a poder alcanzar. Esperen. Córrele, Lucas. ¡Alcanza el sello, Lucas, por si me caigo! Lucas, ¿ya alcanzaste el sello? Sabe que estoy a punto de morir. Ya alcanzamos sello. ¿Dónde están los malditos? Ahí están, les voy a la... ¡Hay otro stairway! Ven. Sí, es cierto. ¿Quieren bajar por esto? No. Bajen. ¡Ya se están matando! ¡Dele! Muerto uno. Bien. Fortaleza. ¡No manches! Traían 9 de madera estos tipos. Pues es que ellos también querían hacer stairway. Mira los que están haciendo Oigan, stairway. Hay que hacer stairway aquí.
el Stairway aquí y los alcanzamos en el aire. Chiqui, ya comienza. Chiqui, ya comienza. Oigan, hay unos aquí. Ah, ya las vi. Qué buena, Lucas. Ya llegué. Demasiado tarde, Chiqui. A ver, esperen. Échate este sorbete. Aquí hay uno. Oigan, hay que subirles a los de acá. ¿Dónde está el sorbete? Lo dejé ahí con Lucas. Ay, no, Se lo no. tomó. Ay, Lucas, qué inteligente. Me hubieran avisado. Ya bounce pads, tenía de todo. Oigan, vengan, suban. Lucas, ya comiénzalo. Mira, vengan. Ey, oigan, si no tienen madera, acá hay 380, ¿eh? Nuestro Stairway. ¡Ey, están bajando! Suban al estrés. A ver, voy haciendo el stairway aquí. No me deja ninguna kill. A ver, hay que hacer el stairway. Estoy con Lucas en el Stairway. Lucas, nos vamos a No encontrar manches, con ya ahorita Lucas, se nos vamos a Stairway. encontrar con otro Stairway, ¿ok? Chiquito y yo Ya somos se otro. quedaron sin materiales. Ya estamos peleando con metal y con piedra. Chiqui, vente. Chiqui. No, Chiqui. ¡Ay, uno se cayó! Mamá, no soy tan una pasma. ¡Falló! Sigo. No manches, no puedo subir a su Stairway raro. Estoy subiendo. Es solo uno. Es el que queda. ¿De dónde me está dando? De arriba. ¡Ey, Chiqui! ¡Oh! ¡Ardilla! ¡Está súper tocado, te lo juro! ¡Suban! ¡Chiqui, sube! No. ¡Sube con! ¡Está súper tocado! ¡Está tocado! Oigan, tengan cuidado. ¡No! Chiqui, no vayas. Tírale la cosa. Chiqui, tírale la cosa. está entre tus manos. Te juro que le quité 80 de escudo. ¿Por qué no explotó? Está ahí, Chiqui. ¡Se está curando, Chicle! No, Chicle. Chicle tiene una trampa de seguro. ¡Sí! ¡Chicle! ¡Uy! ¡Chicle! ¡En el launchpad! Y mejor bájate, Chicle, hazme caso. Vete en el launchpad. ¿Qué haces, Chicle? ¿Donde te mates? Chicle va a tener que bajar. Claro que no. No va a tener que bajar. Él no se puede quedar allá arriba. Tiene todo el high ground. ¡Ey, Chiqui! ¡Tú ve por mi loot! ¡Tenía una fogata! Para que... Ve por el loot. Chiqui,
Chiqui, en mi loot tenía una fogata, ahí está el loot. Chiqui. Se lo voy a tirar todo. No, no se lo No, puedes Chiqui. tirar. Chiqui, cabrón. ¿Qué hace? No se lo puedes Ahí tirar. está, ahí está. Ay, bravo, Chiqui. Chiqui. Hazme Ay, Chicle. hace daño. Ve por la puta mierdera fogata y quédate campeando abajo. Oigan, esto ya no lo Chiqui, es podemos que si subir, pierdes- no lo podemos subir. No, sí, lo cortas y ya. Desde ahorita. 1, 2, 3, ya. Lo cortas y ya. ¡No, Chiqui, te vas a matar! Ahí está. ¡Ay, bravo, Chicle! Agarra las ¡Corre, vendas. Chicle! Chicle, Chiqui, ten agarra cuidado. Chicle, ten cuidado, por favor. Chiqui, ¿tienes vendas? Sí. No, ponlo hasta la última zona. Yo te digo cuando ya. ¡No! ¡No, Chicle! Cuando ya sea un circulito, la que sigue de esa, ¿ok? No, yo Ve te checando digo hacia cuando ya, arriba. Chiqui. Ve checando hacia arriba, Chiqui. Checa arriba, Chiqui, checa arriba. Es que yo Ahí tenía está. dos Sigue allá tapetes y arriba. 3 medkits. Y me los quitó. Ay, Ardilla, no manches, estás bien tronca. No, no es cierto. No sé cómo ninguno de los dos lo mató. Le quité 80 de escudo, se los juro. Ahí está un loot. Sí, Chicle, a ver. Creo que trae un Chocjog, Chicle. Pero fíjate bien. Sí, trae. Sí. Juega, No, chica. no, Pero yo no por me eso. va a hacer daño. Vete a la Dale, zona. Chicle, a ver. ¿Alcanzas el loot, Chicle? No. ¿No? ¿Cuánto quita? No, mejor ni pruebes. Si quita de 100 en 100. No manches. Yo te digo cuando Chicle, a ya, ver, Chiqui. voltea arriba. Chiqui, arriba, voltea arriba. No, la próxima zona, Chiqui. Chiqui, voltea arriba. Chiqui, sube por él. Abajo. Chiqui, sube por él. No. Ahí está. ¿Va a bajar? ¿Qué hace? Tiro algo. Un arma. ¡Ey! ¡Chiqui, tapa! ¡Chiqui! ¿Qué Es un eso? arma, es ¿Qué un está arma, es peleando? un arma. Pero por si acaso tapo. Por si las moscas, Chicle. Una Akbar y te despierto. ¡Largo! ¿O no? Ya, Chiqui, salte. No. ¡Ya, Chiqui, salte! ¡Chiqui! ¡No! Chiqui, cabrón. ¡Alá, Akbar! ¡Ya, Chiqui! ¡Construye ahí, pon! No, espérate. Yo te digo cuando ¡Alá, ya, Akbar! Chiqui. Mira, haz un segundo nivel. Tapa toda la zona. ¡Ey, Chiqui! Pero tapas arriba porque tal vez si baja. Tapa con techo y con... No, Chiqui, Sí, tapa exacto. toda la zona, Así. tapa toda la zona. Chicle, pero quita eso. Chicle. No la vas a poder poner, Chicle. ¡No, todavía no, Chicle! ¡Espérate! ¡Todavía no! ¿Cuánto ¡Todavía no! tiempo Cuando le lleva? suena te empieza a tocar. Va a ser el video más largo. Yo te digo cuando ya, Chiqui. Sí. Es que no quita la de esta de arriba. Ya. No, espérate. Quita la ¡Ya, ropa. ya! No, aún no, Chiqui. Véndate. No puede. Chiqui, ponte vendas. No puede. No puedo. ¡No! ¡Ponte! ¡Ya puedes! ¡Ya! ¡Está contigo! ¡Oh, no! ¡Está bajando! ¡No!